So morning guys. Adi ngayon tak magiging partner kon mana yung kami yana. Amin niya tak partner pangangarot pero lilima kami hini nga baga magka kulab pangarot. Aditiya ginarot ano ho. Abiton. To. Kami tak partner taga Barangay Pastrana. Taga Pastrana Liti. Baga ko ninot baga maruya kon nga da. Papilahan na lang adaan. By number kita hini. Kakadaot na yan. Magka kuwang kami hadi magkasabot. Ibagayin bangin damot iya mga kuwan niya na appointment. Sa pagkaya na baga adi papakita ko ayo adi tag partner ho. Yan. Adi tiya ginaarutan. Ini ang partner di rin basta-basta. Iti kang ini mga barbershop talaga ng mga sikat ti kang ini Tacloban ha Manila. Shout out niyan taga Pastrana Liti. Adi na tiyo kuan. Iyo barbero. Sige.